Tsô lera zafatsy io. Tsô lera zafatsy io ho avy anao hagnontany. Mety ho ravoravo na hitomagny, hiala tambagna hiteky tany, kisaly antratra ambaniagna lambahoany. Tsy mijorony ratsy fa tsy maintsy ho afo zaka zegny andra raiky agny. Tsô lera zafatsy io. Tsy teky akandra, tsy teky amaray, anao vo tetry zontozonto milomay. Ny tsy mahay vo maika mahay, ho anao aminazy izy igny mbala havanay. Tsy magniry ny ratsy fa vatagna tsy ho karaty fo mandrakizay. Tsô lera zafatsy io. Io vo eraka tanàna anao ivantara, fa zaho igny olo voalohany tsara nahavita be ho an'i Madagasikara, kanefa zazy io ataonao olo farany bahara. Ke raha karaty raha tiako ambara. Mbala zio edy. Mbala zio edy anao koa tia, volagna amin'ny sofinakazy io mbo maharegny. Aza mbesagna agnaty tamango sagnatria ankaramanja vo hitokatoka ndraiky vangovango akenkegny. Mbala zio edy. Anao koa tia, mbo zazy zio edy vangia, tsy idia, koa lavitra amotania, ino vaovao. Aza mbesagna tokony tsinia, azo ny akory atao. Mbala zio edy. Anareo koa tegna mihaja, mbo zazy zio edy amiagna mari-boninahitry, tsisy varany koa mibafota, igny ry médaille chevalier voaravidravitry. Ke mbo zio edy, tsy vola angatako fa fitiavagna, fifandeferagna, fifamelagna. Ke mbo zio edy, zay afatra tianao amiagna, aza misalasala volagna. Ke mba zio edy, biaka tsika tsy sanganany tara, fa koa zafatsy io, agnarany vita tantara. Momo Joe Manunga, te fiampana.